¿Cómo asegurarse de que uno va a pintar y que no se le pase la pintura? Pues yo primero tiro cinta y ahí tiro cinta papel. Así me curo en salud y voy más confiado de que no se me vaya a pasar nada. Más aquí que es un techo, que esta cinta papel no pega tan bien. Entonces esta cinta sí tiene mejor adherencia. ¿Que es más trabajo? Sí, más trabajo, pero queda mejor acabado. Así que un saludo, colegas.